Mbuye wondipulumutsa, mula ndile Mzimu wanga, mundipatse Mzimu wanu, wobeleka zipatso. Ndiye Mzimu wakuyela, watipatsa ife makali ofanana naye Yesu, anatsika kumwambako. Ndiye Mzimu wakuyela, watipatsa ife makali ofanana naye Yesu, anatsika kumwambako. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu. Yohani mtumwi, believer, lero pa 30 March 2023, sabutopiki Mzimu Woyera. Mana Mulungu, loleni kuti lero tinguyala maziko pang'ono Mzimu Woyera mene, tinsanthule, timfukule Mzimu Woyera mene. Chapter number 7 cha buku la Yohane akutipatsa, akutidziwisa za Mzimu Woyera. Nkhani imene inso tidzayipeza chapter number 16. Pano tingochita ngati tayala maziko, tikadzafika chapter number 16 tidzaufotokozeranso Mzimu ameneyi. Lolani kuti ndiwerenge Yohane chapter number 7 and tikuwerenga verse number 37. Mawu otsogolera aneneratu za Mzimu Woyera. 37. Koma tsiku lomaliza lalikululo la phwando, Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena, ngati pali munthu akumva ludzu, adze kwa ine namwe. Iye wakhulupirira ine, monga chilemba chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake. Koma ichi anati za Mzimu, amene iwo akukhulupirira iye anati adzalandire. Pakuti Mzimu panalibe pamenepo, chifukwa Yesu sanalemekezedwepo pa nthawi pomwepo. Wow. Believer, apanso pali minofu. Dzulo tinali pano timanena kuti nkhondo ndi anansi. Zinthu zina zimene tikukumana nadzo zikuchokera mwa anansi. Nkhondo zina zimene ife tikudusamo zikuchokera mwa anansi. And nthawi zina amachita chobisala, amemenya nkhondo imene kutseru kwa wina, iwe osadziwa kuti mphamvuzi zikuchokera kwa anansi. Mana Mulungu samala kwambiri ndi anansi. Dzulo linaona ife kuti abale ake anafika posamvana naye. Abale ake anafika pomung'udza. Abale ake anafika poyambisa zinthu zosakhala bwino. Ndi anansi. Zimachokera mwa anansi, zimachokera mwa abwenzi, zimachokera mwa anthu amene tayandikana nawo, zimachokera mwa aneba, zimachokera kumtundu, believer kumtundu, zimachokera mwa anansi endi samakumvesesa, zimachokera mwa abale amene iwo umadalira, zimachokera mwa iwowo ndicho linga chakuti aononge tsogolo. Samala nawo anansi.
samalana wanansi malemba onena kuti padali chimpirikiti padali kusamvana ena adankhulupirira Yesu ena adafika posankhulupirira ena kulankhula zopanda pake pakati pawo biliva chimpirikiti chimenechi chidafika mpaka na kwa akuluakulu anthu ampha ena adakhulupirira ena sadakhulupirire. Chapter 7 chikutusa kuti padali magawo angapo anthu adagawikana kugawikana kagulu kenaka kukhulupirira mene Yesu akuphunzitsira mene zizindikiro zilili munthu uyuyu ngochokera kwa Mulungu si munthu wamba uyu neka gulu kenaka kuna kuti adzoneka ngati mkulu amene mbwadziwanda mkulu amene ife sitikukhulupirira dzioneka ngati mkulu amene mbwakunyanja uyu biliva nawonso asilikali agawanikana ena mwa asilikali akukhulupirira mwa asilikali ena sakukhulupirira padali chimpirikiri pakati pawo kufikanso kwa akuluakulu Afarisi ndi alembi ena mwa alembi adakhulupirira ena mwa alembi sakukhulupirira ena mwa Afarisi adakhulupirira ena mwa Afarisi sadakhulupirire. Biliva mwerenge buno chapter number 7 malemba onena kuti kuntundako kwa akuluakulu zidavura mukamachimaliza chapter chonsechi makamaka kuyambira verse number 40 nkutsika mmusimu kuli kulankhula kosiyana akuti akuluakulu amadikira kuna kuti mwina asilikali akhoza kumgwira koma padalibe mmodzi amene adankhutsa chifukwa nthawi yogwidwa Yesu inali isanakwane. Haleluya. Ndiye tikumpeza mmene mu Nikodemo uja amene tidampeza chapter number 3 musewale timanena kuti Nikodemo sadali munthu wamba adali wamkulu wa Afarisi anthu ankampasa ulemu monga mulabi nayenso nthawi iyi adali saidi ya Yesu. Mukalenga malemba anu Nikodemo akuyankha mkarimo zimene akuyankha Nikodemo zikusiyana ndi anzake edi mpaka na akuluakulu adadabwa kudzifunsana kodi pakati pathunso mabigi ngati ife palowanso chisokonezo pakati pathu mabigi ngati ife kodi wina kumkhulupirira ameneyi pakati pathu akuluakulu ngati ife amene tili Afarisi amene tagwira chipembedzo kodi pakati pathunso pagawikana kodi pakati pathunso pali kung'ung'udza kodi chikuchitika nchani pakati pathu pano ine ndi udabwa nadzo. Ndiye Nikodemo adayankha ati kodi malamulo fika mkulu jengwa malamulo kodi malamulo athu amalola kummanga munthu kumweruza munthu musadamve mulandu wake wina aliyense chete. Haleluya. Biliva kulukulu makako pa Afarisiko amene ankafuna vomeza kuti mmangeniyo mmodzi adabona mmodzi adatembenuka adali nawo mgulu lamwelo ngati mkulu wa Afarisi koma mtima wake udali mwa Yesu. Nikodemo sakufana naso ndi anzake ndiye kwafunsa anzake malamulo mmadziweni malamulo mukwadziwa malamulo athu amanena chani samapange zinthu mbuli samapange zinthu matukutuku muchigulugulu muzichita zinthu according ndi malamulo amalola malamulo kunjara wina musadamve mlandu wake. Bwanji mukuzunguzika ammangeni amgwireni ampangeni moteri ala bwanji Nikodemo akuauza abale aja malamulo mmawerenga aliyense mpaka na kuthamanga kaiona lamulo kaida nambala chani ka section number chani aliyense nkudzapeza kuti oh yes Nikodemo akulankhula zona di malamulo sauvomereza kumanga wina musadamve mlandu wake. Ali sadamgwire sadamange
gawo loyamba njonena kuti nthawi idali isadakwane. Gawo lina Nikodemo adathandiza kuti chipongwe chisachitike nthawi imene, chifukwa malingaliro anthu onse amene ankatsutsa Yesu mutu mwawo mudali amene timange tingonthedzemula bwanji aoneka ngati akunyoza chipembedzo. Haleluya. Nkhondo ndi anansi, ndi anansi. Kuteku ena amene aunonga business yanu anansi. Pamaso penu amaoneka akabwera kwenu kuonetsa mano koma mkati mwawo muli nkhondo. Ndikunena kuti anansi ena amene mmanjana nawo nkhondo zanu zimachokera kwa iwo, zimachokera kwa iwo. Ambuye atithandize kwambiri. Amene mudafika powadalira, amene mudafika kuti awawa ndi anzanga, nthawi zina njerekezi amagwirisa ntchito anzanu amene akhoza kukuyarusani. Bilifa ndivomerezo sanditsutse, mukadzamva kuti anthu agalukirana amakhala nzawo wapa mtima agaluka ndipo akunena zoyipa zokhazokha za winayo. Nanga siyana likolozi paja akudziwa zambiri ndi amayima nazo zofoka zako, zabwino zako sazinena. Zoti umachitako zabwino samadzinenanso zabwino, samangonena zoyipa zokhazokha zimene iyeyo adadziona mukuyenda naye. Chitsanzo ni ndale zako Malawi, mukadzamva kuti agalukirana, kaya abwana ndi vice wawo, kaya MP ndi director wawo, nduna yakuti ndi secretary wawo, amanena zofoka zokhazokha za wina, and zimene amanenazo zimapangisa kagulu kugawikana, chifukwa iyeyo adali nanu limodzi. Ndi akamachoka nkumauza ena amanena zimene ena achamadandaula, amanena zina zimene sankazidziwa, zotsatira zake amafokesa gulu, and pamakhala kugawikana kwakukulu kwambiri, chifukwa amene akamapita ndi katimu kake. Bilifo ndimva kaya dzuchitikalo mdziko langa akamati awawa ndalekana nawo ndayambaso ndekhaliyoliyo pa mtengo pano, anthu amachoka 3 4 nkuyamba kumpanga sapotutu Yesu yakunena zoonadi chifukwa adali pamodzi ndi mkulu uja. Ndiyo dziko limenelo nkhondozi ndi anansi. Ndimati ndinene chinthu ichi, tamverani. Anthu amene amakukweza liyo tamvera, ndi omwenso angathe kukutsitsa pansi, muzisamala nawo anansi. Chifukwa chimene iwo angadzanene anthu adzachikhulupirira mwansanga kuposa munthu wakutali. Anthu amene amakukwezani akamati awa ndi abig, awa ndi abig, awa ndi abig, tamvesa ndi abig, awa wanga nzeru, omwe aja akadzaimaso kuti awa wasi abig, awa wangopanda nzeru, awa ngachabechabewa, anthu adzamvera. Chifukwa nthawi yoyamba pamene ankati awa ndi abig, anthu adamvera. Nyakadzanena kuti awawa tsopano mutu wawo panopa ambambwambwa nalibe nzeru, musamvurelenso mudzavurere akuti anthu amadzamveranso ngakhale satenga timu yonse koma amatengabe mwina hafu ya gulu. Musamale ndi anansi, musamale ndi anansi. Haleluya. Ena akafuna kukutengani ntchito ambafunsa anansi yanu amene ibwanji ndi anansiwo, ngati sanena zabwino ntchito simulembedwanso. Amene timakhala naye ndife simungathane naye, mutu wache sumagwira. Ife timangompirira ndikuti zako zada. Anansi wina ubwera mafuna nzanu ningontenga nimpatire akaziyata ife timangompirira samakhala nafe kakhala lumikisira ndiyina mangona basi ndikubwera zi ali ndi ena ali ndi mahopu ena. Ulibe nsukuli konse yopemphera ndifuna mamuna, koma anansi anzako akudesera mpiri. Nkhondo ndi anansi, ndi anansi. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize.
zinthu zina zalephereka chifukwa cha anansi, zinthu zina zafika powawa chifukwa cha anansi. Maufiri enawa akuchokera kwa anansi. Nkhondo zopweteka zikuchokera kwa anthu otiyandikira. Ena maintercessor anzathu ndi amenenso akunena zoyipa. Maintercessor oyimba nawo kwaya achipembedzo chimodzi, ndikuti achipembedzo chimodzi ndi anansi nkhondozi. Agulupu imodzi, aminister imodzi, zimveka kuti zagalukirana. Waye anansi ndi nkhondo, ndi nkhondo. Musamale kwambiri, musamale ndi anansi. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Nthawi pano simachedwa. Oh haleluya. Loleni kuti ndiyale maziko pa nkhani ya Mzimu Woyera. Tawerenga malemba unena kuti Ambuye Yesu akuneneratu za Mzimu Woyera. Ndiye funso nkomati, kodi Mzimu Woyerayo nchani? Mzimu Woyera ndicha? Ndi topic yapadera kuti tikhoza kukambirana kwa miyezi 3, 90 days kukamba za Mzimu Woyera. Apa mundilole kuti ndingotenga minofu yokhayo mochita mopasa kwambiri, chifukwa mtsogolomo tidzafukula za Mzimu Woyera ngati topic mwapadera. Tikamanena Mzimu Woyera, believer tamvera, ndi wachitatu mutatu wa Mulungu. Mzimu Woyera tili madzika umunthu opanda thupi la mnofu. Mzimu Woyera ndiye Khristu akunena kuti akuneneratu za Mzimu Woyera amene umene anthu adzalandire makamaka kwa okhulupirira. Believer ndi chenjeze pano, Mzimu Woyera amene amalandira ndi okhulupirira. Endi chinthu choyamba kuti Mzimu Woyera ulandire, ukhulupirire Yesu, ulandire Yesu. Mawu a Mulungu kwa Efeso chapter number 1 verse number 13, Bible nena kuti tsiku lija limene mudalandira message, imene mudapulumuka inu, imene mudakhulupirira mawu a Mulungu, akuti pompaja mudayikidwa chikole cha Mzimu Woyera kuti ndinu wake wa Khristu. Nekuti Mzimu Woyera afike pa munthu, chinthu choyamba akhulupirira Yesu kapena kuti atembenuke mtima, akalandira Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi, pampo Mzimu Woyera amalowa kwa iwe. And Mzimu Woyera akalowa mwa inu believer, chimene chimachitika mzimuyo mkarimo amayamba kubala chipatso. Oh haleluya, chipatso. The book of Galatians chapter number 5 verse number 22, akuti koma chipatso cha Mzimu Woyera ndicho chikondi. Believer limodzi, Khristu Yesu akunena kuti Mzimu Woyera anenenatu za Mzimu Woyera. Ndiye verse Dananga verse number 37, ma verse number 38 anena kuti iye wokhulupirira ine, monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzaenda kutuluka mkati mwake. Koma ichi anati za Mzimu amene iwo akukhulupirira iye anati adzalandire. Pakuti Mzimu panalibe pamenepo nchifukwa Yesu sanalemekezedwepo. Believer mafuna mumvese ichi. Chimpirikiti chimene chidadzuka mu chapter 7, kusakhulupirira, chipongwe, anansi aja, kunyozedwa kwa Ambuye Yesu, anthu sadamulemekeza Yesu pamalo paja chifukwa chakuti panalibe Mzimu Woyera. Passage unena kuti akasoweka Mzimu Woyera pamalo, anthu salemekeza Yesu. Mari ndifunse, kumalo kumene mumasonkhana Yesu amalemekezedwa? Chizindikiro chenena kuti pano pali Mzimu Woyera kapena palibe ndi pamene pamalopo akulemekeza Yesu. Ngati pamalopo sakulemekezedwa Yesu, ndiye kuti Mzimu Woyera palibe.
ngati pamalopo Yesu sakupasudole monde kuti Mzimu palibe, chifukwa Bible linakuti anthu sadamulemekeze Khristu chifukwa anthu imene nkuti Mzimu palibe. Mzimu akasowa pamalo anthu amatukwana, Mzimu akasowa pamalo anthu samvesesa, Mzimu akasowa pamalo anthu amachita zawo, Mzimu akasowa pamalo Yesu salemekezedwa. Akasowa Mzimu Mulungu salemekezedwa. Akasowa Mzimu anthu amapanga zawo. Ndiye kuti ngati palibe Mzimu romantically brief pali viwanda vyapa vinali vyokula mtima, viwanda vyapa vinali zoipa zonyasa kwambiri. Apa panali ziwanda ifanya kuti Mzimu panalibe, chifukwa chake panali kung'ung'udza, panali madandaulo, panali kugawanikana, ena iyayi amene ibwanji, ena iyayi asilikali, anthu wamba, kudzabweranso alembi komanso afarisi mpaka na chimpirikiri. Mzimu panalibe. Yesu anena kuti Mzimu amene adzaperekedwa pa okhulupirira iye, mitsinje ya madzi amoyo idzatuluka mkati mwawo. Akukamba za Mzimu wakhulupirira Yesu, mitsinje ya madzi amoyo idzatuluka kuyenda mkati mwawo. Wakhulupirira mkati mwawo adzakhala ndi Mzimu, and Mzimu amene biliva choyamba chimakhala chipatso. Uwalenga mamuka akuna kuti chipatsocho dzina lache ndi chikondi. Believer amene akhulupirira Yesu, Mzimu pomwepo amalowa. Tumfanaka ata tini mapemphero apadera oti anthu alandire Mzimu yayi. Mzimu amalowa mwa munthu uyo akalandira Yesu. Ngati Yesu sadalandiridwe Mzimu anso sapezeka. Ngati Yesu sadamulandire ndiye kuti iye Mzimu paiye sapezeka. And Mzimu amene akapezeka mwa munthu uyo number 1 amakhala wachikondi. Malemba kuti koma chipatso cha Mzimu ndicho chikondi. Amakhala wachikondi, ndiye chikondi icho chili ndi mapiso okwanira 8. Believer tamvera, munthu wachikondi amakhala wachimwemwe. Wachikondi believer amakhala woleza mtima. Wachikondi amakhala wamtendere. Wachikondi amakhala ndi chifundo. Believer, chikondi ndi chifundo tikuyenda limodzi. Idzidzi ndi dzipatso. Tumvana, chikondi chili ndi mapiso okwanira 8. Mtenderero ndi pisi ya chikondi. Mundimva, kukoma mtima ndi pisi ya chikondi. Munthu amene alibe chikondi ndiye kuti sangakhala okoma mtima. Munthu amene chikondi paiye palibe sangakhale wachifundo. Tikuyenda limodzi mwana Mulungu. Ndiye chikondi ichi chinagawika. Oh, hallelujah. Ndi manena pano nthawi ine manena kuti pali muchigriki tindi chikondi mitundu yokwana 3. Tindi agape love, muyikumbukira, eros komanso phileo. Chikondi cha umulungu chotchedwa kuti agape chimene chimadzala mwa munthu akalandira Yesu mwa Mzimu. Ndiye chikondi china believer chimakhala chathupi. Mwayikumbukira topic imene, chikondi chathupi, eros, chikondi, phileo, chikondi. Hallelujah. Cha umunthu chikondi umakhoza kumkonda wina chifukwa chokuti ali mdzinthu. Tilonse mwana Mulungu kumkonda wina chifukwa ali ndi dzinthu. Ngandalama tenti nkonde kuti tidye naye. Chikondi chimenecho chathupi. I mean cha umunthu. Chikondi cha umunthu umankonda wina chifukwa chakuti ali mdzinthu. Mundimva believer? Ali mkalimoro basi kuyamba kumkonda.
ndaonapo ine mabanja belifa anthu akukwatirana chifukwa chakuti munthu amene ali mzinthu ndikwatidwa ndi wa galimoro sikuti akunkonda mamunayo koma akonda galimoro. Ndikwatidwa wakuti chifukwa chakuti kwamko mabiliyoni kunkonda wina chifukwa cha zimene ali nazo. Chikondi cha umunthu belifa mabanja oterewa okondana chifukwa chakuti ali mgalimoro ikanoko kabanjanso imatha. Mundimva? Ayi ukwatidwa ndi mwana wakuti bambo ake ng'ombe zambiri belifa chigodola chidabwera kupha ng'ombe zonse banjanso adayipha. Bwanji banja lidatha mkuluyi ndi mayi sadakondane kutaya kuti mayiwa ankakonda mamuna chifukwa cha mthuthumula uja udachoka banjanso idachoka. Chikondi cha umunthu. Oh, hallelujah. Belifa filial love. Zinthu zikatha chikondiso chimatha, chuma chikatha banjanso imatha, zinthu zikatha zonse zimatha. Ndikuchenjeza belifa alipo anthu anambala abig fori ndi zinthu kubwera penu liyo muli ndi zinthu zanuzo zikatha amene wasadzabweranso liyo. Amakukonda tifoti muli pa udindo ukatha sadzabweranso liyo. Chikondi chimene chibelifa chikondi ichichi ndi chikondi cha umunthu chonkonda wina chifukwa cha zinthu zimene ali nazo. Nthawi yapano nepali chikondi timati eros, chikondi cha thupi kunkonda wina mmene akuonekera. Mabanja lero ndi choncho. Ndikufuna mkazi woyera ndikunkwatira wina ifoti ngoyera chimene akonda nkuyerako. Masiku ano kuli marenda zisungu zayambika papa munthu woyera bwera wa black chibanjanso chimathapareri pompo. Mundimva belifa? Ndikufuna mkazi wonenepa dibwira kamayenda nawo adwala aonda abwera wasilimu banjanso imatha pompo chifukwa mmutu mwakemo mufuna mkazi wonenepa. Tili modzika mkazi wonenepa. Chikondi cha thupi kunkonda wina chifukwa cha maonekedwe. Aoneka bwanji. Ndikufuna kwambiri mkazi wakuda wabe ndamadzadwa marenda ena amayeresa belifa kuweresa munthu mbe timaswatide mbe pomwepo chikondiso chimazilalanso mbede banja ti yathu. Hallelujah. Koma chikondi chimene Mzimu amapereka pakulandira Yesu ngati chipatso ndi chikondi cha agape chonkonda wina posaona maonekedwe, posaona zinthu, koma kunkonda kuchokera pansi pa mtima. Kaya ngoyera, kaya ngwakuda, kaya ali mchuma, kaya alibe chuma, kunkondabe moyo wonse. Chifukwa chachena cha bambo jadalumala koma mkazi alipo mpachabe, mayi ajadada zisungu thupi lonse koma mamuna wake sakukwatirabe wina kuti ndi akazangabe. Tamvera chikondi cha agape chosayang'ana thupi, chosayang'ana zinthu. Ndiye chikondi chimenecho chimakhala ndi mtendere. Chikondi chimenecho chimakhala chokoma mtima. Chikondi chimenecho chimakhala choleza mtima. Chikondi chimenecho chimakhala cha chifundo. Chikondi chimenecho chimakhala chofatsa. Chikondi chimenecho chimakhala ndi chiyetso. Chikondi chimenecho chimakhala ndi chikhulupiriro. Chikondi chimenecho ndi chimene Mzimu Woyera amapereka kwa okhulupirira. Belifa, chikondi chanu cha mtundu wanji? Ndi agape love kapena ndi eros? Mene akuonekera kapena fileo? Chifukwa cha katundu wa winayo mudakopeka naye. Ali mkalimoro akhala anzanga, ali mkalimoro akhala amunanga, ali mkalimoro akhala mkazi wanga, ali ndikusakasaka mkazi wa zinthu kale. Kudziwa kuno kula zibambo ambiri amene akusakasaka mabanja akufuna mkazi wolemera, and sakufuna mkaziyo akufuna chumacho. Kungukumana naye pompa marindi mundipase kapitolo.
banje munipasa 2 miliyoni umangodziona kuti mbava uyu sakufuna ine, akufuna zangazi. File olavu akangofika pase ndalama musamale azimayi kuli arambwali osagwira ntchito ofuna kukolola malo amene sadalime. Haleluya. Ambuye Yesu akulankhula. Mzimu Woyera adzaperekedwa pa ukhulupirira. Adzaperekedwa pa ukhulupirira. Believe ndanguyamba kumene. Ndimanena kuti ninguyalapo maziko. Koma ntopiki yozuna kwambiri Mzimu Woyera. Ukamulandira amakusintha. Ukamulandira Mzimu Woyera umayamba kulemekeza Yesu. Ukamulandira Mzimu Woyera amachita kwakukulu pa iwe. Tikumanenso mmawa tilipo mpano. Mundikhululukira ena mameseji anu sindikuyankha. Busy yakula moti mmamaulu wose makhandi kutuluka opita mmakampu kalimbikisa abale athu nyumba zawo zitagwa abale awo atamwalira nkwauza kuti Yesu amakukondani. Mukayang'ana status phone ineja tinali kwina moti leronso lero tikuthamanga chakunchalo kuchikwawa mmawa uno komanso madzulo ndiyamba khani pastors meeting pankabukena kukuthamangira mmakampu nkwalimbikisa abale. Weekend msonkhano fire kuchikwawa penipena madipajalatu mudzimwa chikhambi bilede fire East Bank Tchale Beleu tonse 3 days mwachikhambi kuyambira lachisanu mawali. Shalom. Atate mdzina la Yesu tithandizeni. Tikufuna Mzimu Woyera. Kuti tikhale ndi chikondi cheniche cha agape. Munthandize nzangayo, munthandize mayi yawo kuti alandire inu Yesu Khristu kuti chikondi ichi chikhale pa iwo. Mwa Yesu wa ku Nazareti ambiri pemphera. Amen and amen.